so go hai Swrangchati ti Mangkwthwi norong tongo ang kusila so hai norong miawa Mangkwthwi purung mani tekisha bara Mangkwthwi purung mani tongko tamga hinde jeta haste ganang no jotono saiman kha je kaisa bus accident ungoi chini Deeprajni gobang ma exam rena thangnai asamo gobang ma candidate accident mani bisingo khoroksa langma chokha takuk Deeprajni borma hege bono naharei bini Mangkwthwi no tuiduloi naharnani bagai Thangkha borom ganang sar Dhiren borma logio tongo YTF ni naikol tonga naikol phang borom ganang takuk James borma tongo gai jeng puila kok salai nai borom ganang sar MDC bai bahai klai gurung lai thang lai tamu ungkha jeng kisa khana lai nai thar Thangkha merok tes media rak puila belai khama singsa kok bo payang tung hai sitini karon 1 tarik yo chung khobor mankha chini takuk chini Tripura state poverty bank ni je exam renani hine borok Assam haste o thanglajak Thangkhani o night super malphong derawi borok o jaga accident unglaikha sir khorok bosor oktai dukhu manjar tong khonong lai Thangkha ba khobor da ma totally aro Silchar medical college o 7 jona rohmani 7 jonar bisingo chini takuk to chungbai kurikha tai 6 jon tongo 6 jonani bisingo tabuk ajaga Silchar medical college o tai program tongko tai rokge Guwahati langkha program garon bisingo buribo tong program baso total candidate boso baso total candidate boxo ang tau phana aboni klai khobor nanani ang khamota kuri ko na nai na dia ko jeta anthani list thaikya abono ang hango rutu khao jago chini maya ganang bubagra dagima ba miya bo sarigo lamruai prai aro horbarta sarbarta thang sogoi kya garo thang chini takuk no chung receive klai bini post madam ro paiye akubai chung tai bad baki tongnai tongo chung nai kya nai borok no bos kango bron treatment ni bagai chung tam klaiman chung abono bo wan supply nei borok no kobri thaikya ge tabu chini takuk to chumbai kurikha haifano tam klai nei ba Mia cho ang jesoma siljo thang to pro chini thaganang chini TTA disini honorable CM sarbo ba no kogri hoka je o thine ni nogo takuni nogo bo chini edisin pokote je mansak chung chobanani ini bo kogri hoka chini CM e chini bubagra bo to kogri jak bubagra sorry kisa saya I think bo sorry hamai phaike waisa tu phaine he ang matung abonta ang sar na kaisa kok belai ke koto sai thongman o accident no tuye je Tripura haste ni bagai job khlaina hangai state cooperative bank Tripura wono o exam no ungoi maya tangi Assam haste ro hona ja kabangma hapang ni phaising bo kok silcha jago nga omoki hapang ga dos na tam hanan dam tam sanai o ko ro no na actually abo to je department borok na sinai tamone bagoi bono Tripura rajyo kobangma jaga hai tongmani pore bo rohotjakha notuba Tripura bo borok no amjok mung nanani bagai abake exam nanani bagai school rok na sir form fill up jokhon te online form fill up theburu to abru to out of state nei borok form fill up thaiman dia amai ne kuna man abo te tani kun idea kore abo jehetu tabo present government tongnai je department abo tu naikol nai borok no sungkai ni sone chan nungtam sano ne akong no le tabu gabo na abo belai incident mansi ung kai jodi se belai abo chaya klayo khama singsa jai aro accident mani bisingo sana thangkai joto nok ni mamang chini Tripura sa mamang ang nubai belai khaki chigui phaike aro tai koroksa burui tongo burui ni bo belai condition hamia mokol babisa beklai mane tui rok khai tongka ambasani bo molkham tongo bobe bo malai kha aro thangai bo motamoti recovery indigen thangto belekena hambai jong khnai manka chini borom gorang sar MDC Dhiren do mane kok obono tabuk kok ni ansar sabori na jita kok kesai tongmani borom gorang sanno angsung bobo sawo belekino chaya ni khnai manka je Tripura o job khaina ni je Tripura haste ni paire tamungui exam dinani na eba kuno সময় জন্যগো exam বাজে ব job ro apply khailai mani ke Tripura haste wo tamo durbol tongungui obahay ingana hapang da dus sung belakeno kodor
hapangki daito na nai hapangki baza na nai tabuk omhai biriman tongma rongno tabuk baisia o biriman gobang mano ungui peka eba boskango bo ungnani tongo abaino lokoro khono hanai salai tongai ka ngai sing khnai lele te khoroksa YTF ni adong chini borom ganang takok games ni thani bo khnai lele ano bini wan sumung rok je bahai je norok jotono nuboi tongo je sikla ro no YTF bodol nai esa nai ko lai tongo ke ba o sikla rong tabuk chakri ni bagai nokri ni bagai exam ni bagai lekha pora boskango agogna ni bagai thangja ge phiaba lekha pora khaibama ulo bo chakri ni bagai chirigi tongke tipra hasteo tongai manya hatar hasteo thana nangnai hayaka ba buini munisi agogna ni bagai thangja ge phiaba lekha pora khaibama ulo bo chakri ni bagai chirigi tongke tipra hasteo tongai manya hatar hasteo thana nangnai hayaka ba buini munisi ni chana ni borom gana takok jem de borma kam ko sanai ko naidi obo je incident songma to sanglai ke Thangkha tai bkhao borok na nagira de saimono je 1 tarik no o incident tai 1 tarik man pore 2 tarik ko phaino suno Bupha suno inform khaika sini ata Dhiren ro MDC bai kuni thangai je jagao o incident kha aphayo thangai visit khaye je borok ni condition rokon nai te sini taraf theke bahai sing chubai mano ha Bupha always no bini khawo bo yok mung tongo kha dunuk mung tongo obo hairok tipra sarok jum jalok lai tong ka bo chubanani blai ke bini musungmani tong gabon bage bosuno dagi homani pore sungniya thangai sogoi onek te kisu formality je complete khaina tongmani jemon postmortem rok khara complete khaisa bor je dead body abo rok khoja gamro complete khaina thik horosung kifilka gai bini taku bibrasto sini thani tai gorikha boto langma chakha bono karibo tai aro 6 jon patients tongo 6 jon patients ni bisingo jemon elosis mol somni tongo ambasani no tai sinaro singna ka Chandrasekhar Jamatia bo tongo morpuni awa haike golden Jamatia tai kabangma tai khorok kam sare borok bisingo tai khorok so boko ga blai thai unidentified tafano sung saisi mania ko buku ke bumung tamo bobo jaga tipra sadang tongkha ge je condition no sung mia bono mani kha kok sawai sungi pojonto se kok saimania condition ta ge fiaba je aroni in charge rok ni contact number rok sung nawoi tini taisa sung kok duk ni bisingo borok be krungnai tai sungnai bobo hai condition no tong haita ge je tabo incident ningmani abono ti ha Bupha bo saka borokno je mansa subana ni bage haita kok gobangma sumung ke sawai tongo sumung ko eba kinango sikla rok tai bo obahai tongo jipeta jeng exam bekai eba kaisa private bahang thung hapang si juno yang ke gobangma ampi job ro apply khore tung hinga abon bisingo kok ke samani nga ka takho kisa suba suman man bai ani nogo accident kha incident kha kisa suba sumao bai je tripura suba kha sa thuimani phola khakjang mani jaga chuba kha ari subai to ungyable o naman gaitai bumusuk khana nang yang chong naidi sing je chuba ma bai to am bai to fulfill kono dinu ya sing bo saimano haipano je condition no tabugung tongkha sing always to nayo basa oi bahake sing boni thani borokni chaya jorao borokni hanya jorao sing YTF ni team ni sing bahake borokni basa oi je sini torop theke mansak sing chubana ni bage obono sini nahar mung khaisa obono sing mone khai sini dormo libo tabuk je jobs rok ni bage je crisis tingi tongo Tripura is one of the most alzagavo list of Tripura hastebo je bekar Thangkha je kabangma not only Tripura taw sana thangani ni Haryana high state Gujarat high state emonki ni Uttar Pradesh Bihar high state oba haino ngi tongo but our central government rok no one sukna ni dai borok no one sukna ni dorkar je bahike youths rok no je upcoming kabangma complete heje tong je borok no job rok mano am borok one sukna answer borok pura central government yes central government and state government belakena hambai
sini borong genang takuk James de borong thanu bosung nangkung man kok khnai man kai khakhayo akong no joto no sasakan nai tangkai hindi tipe hasteo simia gebang mano bekar bangkha tangkai hindi job gerei janani lama gerei thangnani lama gerei dabuk chini jono yakar thanai takuk Deeprajni de borma kaijangmani tal Sriman Chika Sukiaku bo mahaino borok bo mahaino bon kumui bo bon logu tongu bon kumui bo busak khoroksa ganang Deeprajni bini bai bon kumui borok bo busak khoroksa ganang tamgo hinde o gerui bigra saya sugya thangnani lama gerui obon bagui no exam ro riwoi যদি no মান khangke job ro phano mano bobishot khanani bagoi chini borok monushu thangai thanani bagoi piaba sabuno dosre nai naikol jaiga da hinani hapang no da dosre nani gobang ma neta mantri rok tongo gobang ma MLA MDC rok tongo moti chaya jora ngake subawano hnoi naikol ya kone phai thang bai nai ulokhe baksa awa to ke thango amti ro kok kesao aba ang saya abo gobang ma lokurong ni sungmung eba kok sil chamung tamgai ni ja thui thangna mai nok ni borok jita oroi poroi ung tong nai bosi bin nukung ni kok siwo noko ke ba mai ke accident nang khungoi amai ke kemawi thangkang na ke bini nong nukung tong nai borok tong bule bini Bihik busa tong bule poriborto samoyo bosor ai khango mungsa ketal khai chuba jak nugya ek number ga ang sara nai mangkai job chakri hapang da durbol tong hapang da durbol tong amosi sungmung belai kheno ko kotor sumung aphirongmung sabore nai manjoi tongni Swrangchati TV channel bai norok gobangma mangpili nugui manano je oro tabo kablai koglai tonglai mani am sukaino biriman tai sanani kokore belai kheno bukha khamlai jak khambai Lembosara Bagbariwo Tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura Hapangbai Goshimung Manjak te Tripura University ni affiliated eba rungkhungo chitokja kaisa English medium college oro physics chemistry mathematics botany geology human physiology geography English kokborok political science history education philosophy sociology o subject rok porirejago o rungno kotoro porne rongno all India competitive amjamurungni bagaibo magnangno phurungjago rungsuna rongni bagai thugui juda mentor tongo tei tongo bas malkhungni sepsap tongo kuchuk bremni laboratory smart class babai burui naithok khrangjak tongboyni bisingo songjak Rajashri college khas rangino sabsutara nobo chawi lekhapora khlai mano haike lerewi tinino phaidi nini ani jodoni college Rajashri College of Education and Skill Nikuma Bagbari Lembosara Tripura Kokdug number 9873673875